Awa yo ke ena wa lena wa ka metha Tau Sebata seopedi sa mmino wa kiba modiragatši lesogana la go belegwa kwa ga sekgopo kwa ba reng sekgopo folo wa thaba kgomo ja thaba di a ota. Tau Sebata o tsebega ka go ba ele seopedi sa mmino wa kiba mmino wa setšo ebile ele morekodi wa ona mo Thabeletše mothami ke gore Tau Sebata ga o bolela ka ena o a ona gore ka bolela ka Tau Sebata wa se bolela ka mmino wa setšo. Nna re gotše ke dula le bokoko Masekekedi go ka trele tša dikoša tše dintšhi tša ke di opelang no fela ke re ke nna motolo wa Masekekedi ke yena mokgekolo ke gotšeng le yena go binwa malopo ka kua gae. Ke batho ba ileng gore ne ba ntse ba ino ba ile gore mmino belo ka mmino ne se batho ba ileng gore nna ke ile ka lemoga gore ba o šetše morago mmino ke be ke no fela ge ke bona ge go ena le malopo ka gae go letšiwa meropa go opelwa le go ba bitša le dinaka ke yona ntho ke ileng ka ke temogela yona ke ka mo e leng gore le tšhušumetšo ya mmino re ile ra šušumetša ke mmino ona wa dikatara ke nagana gore ke lona lebaka le ke ileng ka rega ke thoma go recorda mmino wa dikatara ka gore baopedi ba rileng ra ba tseba le batho ba ne re dula le bona mo ne le baopedi ba mmino wa dikatara ra tara fitlheletswa ke batho ba go etša bo Peter Tinete bo Ngwato wa Ngwato bo Lazarus Gaudi ge re kwa mmino wa bona ke nagana gore ke yona ntho e naipileng ge ke thoma go recorda re thome ka go recorda ona mmino wa disco ka kua gae ka kua mmino a gwa ne re no bona malopo ga ba rona le malopo mara ne re sa short ne re nna ke kwa re pleke mo go na le mmino mo re thotho ona ke gale ke a re ka go kwa re go na le mmino pleke ke re mo nako ngwe mo bophelong mo o hwetša le gore o hwetša wena o ena le pitšo mara wena ka buena o sa kgone gore o e lemoge go no tlhokega motho o mongwe gore a te a o lemoše yona ge re tsena mo mminong a re a thoma ka mmino wa setšo re be re bina mmino wa dikatara mmino la ba rego ke disco music bjalo ge re ntše re eta re promota wa tseba mmino ola ke nako ela re sa berekiša dicassette re sepela bopolokwane bo kae ke be ke na le mokgotsi a ka re ke Joe Mapitchu ka re moya gago ka robala ka khutšo ke yena beno re be re diragatša mmino wa disco nako e telele bjalo tšatši le lengwe re le kwa toropong ke ge ke kopana le mosadi wa go tšhankgela Mmanoko wa ga Semenya ke yena wa gore mo go nna re man ke a o kwa wa opela dikatara tše tša gago e fela nna ge ko theeleditše ke kwa mmino wa setšo ka mogare ga gago nke gore ge o fela o recorda o fela o tswaka le ka mmino wa setšo le gona ke be ke makala ka gore gona mola ge ke na le mokgotsi ya ka Joe Mapitchu dikoša tše di bego di thamiwa ke nna ge batho ba di binela ne ba bina malopo bjalo mara ke sa kgone o lemoga gore na go diragalang Mmanoko wa ga Semenya ke ena wa gore mo go nna re mošimanyanaka nkore ge o di dira o no fela o tswaka le ka mmino wa setšo nna ke kwa mmino wa setšo mo go wena ne e le ka ngwaga ge ke sa phoši ne e ka ba e le ka ngwaga wa 2014 a ke na bonnete mara gona mo 2014 ke gona mo ke kopaneng le mmagorena ka ona ngwago napile ka dira košaete ka ya ka mokweša a re wa kwa o ta gona e fela o sa ganelele ka dira ya bobedi ka ya ka mokweša a re aga nko o dire gape ge ke dira koša ya boraro ge ke re ko mokweša mane ka kwa ba re no a wa kwana gape mmeola a sa le gona ebile re tlo ba re mmoloka e segale ke ile ka šulafalelwa ka no ba ke direla gore no ke mpane ke no dira album ye e feleletšeng ka ba ka lokela le koša ye re go tribute to Mmanoko wa ga Semenya ke yona ye ke ileng ka ta ke e lokolla mo albumong ya ka ya mathomo. Diopedi tša mmino wa setšo ke ba bantši e fela ge o ka lebelela ka mo Sepeding ka mo ka ntle le bakgalabe ba le ba šetšeng ba fetile mo lefatsheng ba ngwetša bo Johannes Mokgwadi bo Johannes Mothala re be re ba kwa ka lenaneo la mmino wa setšo le gaša ke monna wa ga Ramakgolo mo radio Leboa ya mathomong re na le banna ba go etša bo Nape ya Phatla ke banna ba go bina ka lekgeswa ke bona ba ke ileng ka tseba gore go na le ba diragatši ba mmino ba ke rileng ka re ge re thoma re recorda banna ba go etša bo
bo madi ka molopo le ga ile gore ke be ke sa diona pa ke ba tseba e fela mola le nna ke rileng go fitha ka hwetša ba bantši ka kgona go tseba banna Bothabo Maila ile go yena Seremi o ka re moya gago ka robala ka khutšo ka kgona go tseba Bolekgama Lekgema ka kgona go tseba diopedi tše dintšhi bo Sekobo ke gore ke ba bantši e fela ke tla re ka sekgowa ka re exposure ke yona o ka re go e sa no nyaka e ganelela fase ka mabaka a leng gore ke šetše ke a lemogile gore na ke a mafeng mabaka a dirang gore re se ka napa re ba maemong a go etša le baopedi ba bangwe ka ba bangwe ene ge o ka lebelela nna ke tšwelela Mopane district ka kua ke a se rena ba bantši Botrausi Bata ke gore ge o ka dua Mopane go thoma dikgale wa napile o subelela Botokwa bjola Bolobedi bjola Zaneng yela o napa o subelela o no nyaka seopedi sa o recorda mmino wa setšo o tlo tshwara bothata ba tetše ka kwa bo feta kgomo bo Sekhukhune ka mola ke gona mo tong o ba hwetša ka bontši ene temana ye winning a ina pe e nkgathiša gabotse ne re ba bantši ga gona bele ge ke bolela le wena re ka dira festival ra opela bošego ka moka wa ba wa sa re sa thare felelela rena baopedi ba mmino wa setšo batho ka bo bona re lathile segaga bo rena ebile ga re sa se ke tare keng ga re sa se bea maemong a mo se tshwanetšeng go ba gona le ba e leng gore ba ka ba gona ke nagana gore ba nyama moko ka gore maybe lebaka ke lone la gore ba ke buša rena mmino wa setšo ke mang motho o mongwe wa go recorda mmino wa setšo wa gopola mo lapeleng nne go ena le taba ya gore mmino wa Sepedi a o opelege ba re mmino wa Selobedi a o opelege ntho wa e sa le gona ga gona bjano kore motho ge ba tshwanke re a opele a recorde e be e le gore o ka nna o lokelenyana Setswana ore Sekgowa ba re no Sepedi a se opelege Selobedi a se opelege ke nagana gore go sana le batho ba ke potšang gore mmino wa setšo a o opelege mara ge ba ka ke fanako ba theeletša mmino wa Botrausi Bata ba tla kwa gore aowa mane re di othelela ka leleme ra opela wa bina wa ke kwao le gona kibeng ka nnete belo lebaka ke lona leo la gore ke nagana gore thekgo batho ba re na le bothata batho ba re go ke di-promoter di-music promoter government yona ka boyona ba goga maoto ge go eta mo go thekgeng ba rena re opelang ka mmino wa setšo ke gore rena ebile re o tswakang ka diletšo tša segane bjalo mara re o diragatša e le mmino wa setšo thekgo ke yona e sa fang bothata ebile ke nagana gore ke yone e dirang gore batho ba bantši ba nyame moo